الحج أشهر معلومات. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Na kel sugunda-fera, dia 19 di junhu di anu 2023, nu ta entra na mes di Dhul-Hijjah, ki é ultimu mes di kalendáriu islamiku. Kel mes li é un di kes kuatu mesis sagradus ki Allah sita na Surata 9, versíkulu 36. E fla, Na dia ki Allah kria séu i téra, E dikreta ma ten 12 mesis, i entri kes mesis ten kuatu ki é sagradu, ti fin di versíkulu. Kes kuatu mesis sagradus é Dhul-Qa'da, Dhul-Hijjah, Al-Muharram i Rajab. Duránti kes mesis sagradus, nu ten ki toma kuidadu ku pekadus, pamodi Allah ta da-s más konsiderason. I E ta da tanbê más konsiderason na boas asons. I nhos ten ki sabe ma kes des prumeru dias di mes di Dhul-Hijjah é kes más inpurtanti, pamodi Pruféta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, fla na un hadith ki sta na Sahih al-Bukhari, Ka ten nun dia na kel ki nu pode faze boas asons ki Allah ta gosta más ki kes dias li, ker dizer, kes des prumeru dias di mes di Dhul-Hijjah. Se kunpanherus fla, Nen kel ki ta luta pa kauza di Allah é ka más midjór? E risponde, Sallallahu alaihi wa sallam, Nen kel ki ta luta pa kauza di Allah é ka más midjór. Só se un ómi ki sai di se kaza pa luta i e leba ku el tudu se rikéza i e volta ku nada. U grandi sábiu Ibn Hajar al-Asqalani, rahimahullah, fla na xplikason di kel hadith, Razon di kel priviléjiu, Ta parse ma é pamodi ten txeu grandis adorasons reunidas duranti kes dias li. Ten orason, jejun, esmola, peregrinason i tudu kel-li bu ka pode atxa-l na otus dias. Si ke fla, rahimahullahu ta'ala, ten tanbe imolason i festa di Eid al-Adha na kes dias. Nton kel-li ta siginifika ma nu debe faze más sforsu na adorason duránti kes dias sagradus. Hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.